Hebohan hidup kéné lumuan. Oh, sakit heboh. Hai, nah. Tekan. Galungan limang dino karya, Galungan ketelun. Begitu nak nganten liu, dangin dauh ada nak nganten. Cang sibuk nganti manundang pin angin pin dauh. Sibuk mau nang? Sibuk, pin undang ke Buleleng, pin undang ke Karangasem. Menciwas. Sing. Begitu léglég sibuk. Cang kan teori ya, kan. Engkén. Undang dauh, si kadén dangin cang ngoyong. Begitu ni dangin, kadén dauh cang ngoyong. Padahal cang jumah sama ama kucit. Saté teko. Saté teko dah dua. Nganti masem kaya ni. Ya heboh hidup di luar. Patuh. Engkén. Patuh dong, cang bisa goncang nganten. Hah? Ur, kan imang ke Buleleng nemu pejati. Hah? Ur nang cang tawang ci. Engkén. Jam 4 bangun. Jam 4 bangun ke ruas ke Buleleng. Eh, man, meju. Tadi pas terus nulungin dong. Bisa.